Ачара чӑваш чӗлхине, тӑван халӑха, ҫӗршыва юратас туйӑм ҫуратасси атте-аннен тивӗҫӗ ҫеҫ мар. Ҫамрӑксене патриот воспитанине пама пӗлӳ ҫурчӗсенче те тӑрӑшмалла. Ҫак ӗҫсене республикӑра мӗнле йӗркелессине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫей патриот центрӗн ертӳҫипе Елена Беликовӑпа сӳтсе яврӗ. Палӑртнӑ центр виҫӗ енпе ӗҫлет. Ҫак шута патриот воспитанийӗ, ырӑ кӑмӑллӑх тата вӗрентӳ кӗрет. Центрпа Чӑваш Ен те туслӑ. Унпа килӗштерсе республикӑра чылай мероприяти йӗркелеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, Юнарми, Зарница, Орленок форумсем. Вӗсем ҫӳллӗ шайра иртнине Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев та палӑртрӗ. Тӑван тӑрӑхра шырав ӗҫӗпе кӑсӑкланакансем те сахал мар. Вӗсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пынӑ май республикӑра ҫӗршыври патриот студентсен ушкӑнӗсен пухӑвне ирттересшӗн. Кун пирки Елена Беликова пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре ырӑ кӑмӑллӑх форумне уҫасшӑн. Ҫӗршыва юратакан ҫын хӑйӗн несӗлсен историне пӗлет. Ӗҫлӗ тӗлпулура Олег Николаев Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн каларӑшне тӗслӗх вырӑнне илчӗ. Как президент говорит, только тот человек, который знает, кто он есть, какими корнями он вскормлен и откуда питается, только тот человек может быть силен. Ӗҫлӗ калаҫу хыҫҫӑн Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев Раҫҫей патриот центрӗн ертӳҫине Мария Симакован «Ылтӑн йӗппи» кӗнеке парнелерӗ. Елена Беликова тӗрлеме туртӑм пулнине систерчӗ. Ӑна чӑваш тӗррин наци шкулӗнче хаваспах вӗрентӗҫ, сӗнчӗ республика ертӳҫи. Татьяна Матросова, Бахтияр Велиев, Дмитрий Макаров, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.